Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥснытәи агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа Аахыҵ Уаԥстәылеи Чечентәылеи рыҟнытә хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз иҭахаз рҭаацәа ирҭааит. Аибашьра ду иалагеижьҭеи 82 шықәса аҵреи Кавказ азы аибашьраҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵреи ирызкны Аҟәа имҩаԥган аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Тҟәарчал анхарҭа ҩны ахыб ҿыц ақәырҵоит, апарк хада ахаҿра рыԥсахуеит. Аԥсны Амшын Ӷба арныҟәара адиректор хада Даур Арӡынба аԥыза-министр Александр Анқәаб изеиҭеиҳәеит Урыстәылатәи аилахәыра аоператор «Черноморские круизы» аус ацуразы апроект аусура ишалагаз. Абри атәы аанацҳауеит аиҳабыра реилазаара апресс-маҵзура. Амшын Еиқәа Ӷба арныҟәара анапхгара убасгьы аус адырулоит атуристцәа екскурсиатә маршрутқәеи акультура арлахҿыхратә программақәеи реиҿкаара апроект. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб инаҵшьны иҳәеит, атуристтә индустриа аусхк аҿы Урыстәылатәи аилахәырақәа аус рыцура арҭбаара акыр ишыхадоу. Мышқәак раԥхьа асоциалтә ҳақәа рҿы авидеоқәа цәырҵит Аҟәа амшын агәы аԥстәқәа ԥсны ишхыз узырбо. Уи ҳтәыла асасцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи агәҭынчымра рызцәырнагеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭагылазаашьа аҭҵаареи амшынӡы ашәарҭара ацу иацму аилкаара рҽазыршәеит. Иҟарҵаз алкаақәа Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Иԥсны иҟаз ашьарақәа Хәбеи Аҳәыси Аҟәа иахьаҵанакуа амшын ишхыз рбеит аԥсшьара мшқәа раан. Аԥстәқәа ахәрақәа рымаӡамызт, ишьын рзуҳәартә иҟамызт. Аҽыкәабаратә сезон азы уи, ҳәарада, ауааԥсыра рыбжьара агәҭынчымра цәырнагеит. Аҟәа ақалақь ахадара амаҵзурақәа амшын иаанагаз аԥстәқәа ҭыргеит, убасгьы Аԥсны асанитар-епидемиологиатә станциа аусзуҩцәа амшынӡы алабораториатә гәаҭарақәа рхыжьразы иргеит. Туши этих животных, они фактически не повреждены, то есть они не разложились, не сгнили. Это явно, что произошло буквально в течение последних суток, скорее всего, ну вот между гибелью и приносом этих животных в Сухумскую бухту. Для того, чтобы уже с полной достоверностью сказать, что это опасности не представляет, нами сегодня отобраны пробы воды по всей Сухумской бухте, по маяку, то есть по всему нашему побережью. Эти пробы будут готовы к концу рабочего дня. Но, насколько практика показывает, такое вот, ну, происходит такое. Это море, это реки. Главное то, что вовремя это было убрано, что животные не остались разлагаться в воде или на пляже, то есть всё это убрано, утилизировано, как полагается. Ауааԥсыра еиуеиԥшым агәаанагарақәа рҳәоит аԥстәқәа амшын аҿы ишаанагаз ҳәа, аха Алла Беляева лажәақәа рыла, дара рҭагылазаашьа зеиԥшраз ала, харантәи иаанамгаӡеит ҳтәыла иахьаҵанакуа ӡхыҵрак, мамзаргьы аӡиасқәа ахьышьҭыҵыз иахҟьаны аӡ иашьыз аԥстәқәа роуп. Точно вам сказать, откуда это произошло, я, конечно же, не смогу, но в высокой степени вероятности это сельскохозяйственные животные, которые утонули в процессе подъёма воды в реках. Все знают, что у нас этот месяц был очень дождливый, что были наводнения локальные, да, локальные сходы селей. И поэтому животные, которые перемещались свободно, вполне могли попасть под такой разлив и, соответственно, утонуть. Иазгәаҭатәуп амшын аԥстәқәа рнаҩсгьы еиуеиԥшым агәамсам анаанаго шыҟалалогьы, уи ауаҩы игәабзиара иазеицәоуп. К сожалению, наши реки, кроме вот таких вопиющих, да, случаев, которых все видят, наши реки выносят ещё и много мусора. И этот мусор — это то, что бросают люди. И поверьте, вот эти отходы, которые туда бросают, а иногда, к сожалению, и попадают отходы жизнедеятельности человека, они не менее опасны, чем то, что произошло вот в данной ситуации. Но тут хоть крупное, мы его видим, да, можем вовремя отреагировать. А если какой-то несознательный гражданин вывел свой туалет в речку, да если ещё сделал это аккуратно замаскированно, то мы этого можем не видеть и вообще. К сожалению, по всей реке до истока не пройдёшь, и всё это обнаружить невозможно. Поэтому ещё раз, в очередной раз обращаюсь к нашим гражданам: пожалуйста, не засоряйте реки. Аԥсны асанитар-епидемиологиатә станциа аусзуҩцәа аҽыкәабаратә сезон аан есымчыбжьа амшынӡы ауаҩы иԥсҭазааразы ишәарҭоу, ишәарҭаму еилыркаауеит, аӡырыжәтә ахаҭабзиара акәзар, ашықәс зегьы есымчыбжьа игәарҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭаҿы аусура иалагеит апроект ҿыц, иаатит аԥсуа бызшәа ирццакны адырҵаразы акурсқәа. Раԥхьатәи аурок алагеит ашәахьаҽны 12 сааҭ рзы. Агәыԥ шьақәгылоуп 12-ҩык рыла. Арҵаратә курсқәа мҩаԥылгоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩы Любовь Цәеиба. Акурсқәа мҩаԥгахоит мчыбжьык ахь ҩынтә, ашәахьеи аԥшьашеи. Ирццаку акурсқәа мҩаԥысуеит ԥшьымз ирылагӡаны. Урҭ ирылгаз аԥсуа бызшәа адырра аелементартә ҩаӡаразы ироуеит асертификат. Хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз иҭахаз 70 ҭаацәара инарзынаԥшуа рҭаара ф-республикак рҿы. Абри иалҵшәахеит мызқәак раԥхьа Аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ихацыркыз ауснагӡатә. Хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз иҭахаз рҭаацәа рҿаԥхьа ихырхәарц ирҭааит Аԥснытәи агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахаҭарнакцәа Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуеи. Арҭ амшқәа рзы Аахыҵ Уаԥстәылеи Чечентәылеи инхо аҭаацәа рҿы инеины ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Аԥсны анапхгара ахьӡала аҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» аиҳабы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Леонид Лакербаиеи афонд ахаҭарнак Лиалиа Чамагәуеи раԥхьа иаҭааит Аахыҵ Уаԥстәыла. Араҟа дара рҭааит 1992 шықәса рзы Аԥсны иҭахаз хҩык аибашьцәа Џьамал Сиукаев, Роберт Петров-Кокоити Ацамез Маргиев анышә иахьамадоу аҭыԥ. Аибашьцәа рҳаҭгәынқәа ыҟоуп ақалақь Цхинвал агәҭаабжьаратә школ аганаҿы. Уи ашықәсан даҽаџьара анышә иамардартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт, избанзар, ақырҭқәа лассы-лассы ақалақь иалахысуан. Анаҩс аделегациа иалаз ашәҭ шьҭарҵеит 1992 - 2008 шықәса рыбжьара иҭахаз Аахыҵ Уаԥстәыла ахьчаҩцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Ари амемориалтә комплекс аргылан 2021 шықәса рзы. Цхинвал ақалақь аҿы дынхоит Аԥсны иҭахаз Ацамез Маргиев иан Нора. Ари амҩаду лыҷкәын ихьӡ ахуп. Асасцәа анылба, лылаӷырӡ лызнымкылеит. Не плачьте, не плачьте, пожалуйста. Ваш сын пришёл к нам, когда нам было плохо. И здесь не очень хорошо было, но он нашёл время подставить братское плечо. Вам низкий поклон женщинам из Южной Осетии, от всех женщин Абхазии. Мы в вечном неоплатном долгу перед памятью этих ребят и перед вами, их мамами. И мы, конечно, действительно будем рады, если вы приедете на отдых к нам. Посмотрим. Мы очень этого хотим. Мы очень этого хотим. Спасибо. Лара асасцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит, иазгәалҭеит хымԥада ԥсшьара Аԥсныҟа дшаауа. Аделегациа дырԥыларц арахь дааит ааигәа инхо Џьамал Сиукаев иԥшәмаԥҳәыс. Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы иара иҩызцәа дрыцны аԥсуа жәлар рыхьчараз дааит Гәдоуҭаҟа. Хымчыбжь рышьҭахь дҭахоит. Елена Бестаева ҩыџьа лыԥҳацәа ршьапы иқәлыргылеит лхала. Меня каждый год приглашают на День добровольца, также приезжают на День Победы 30 сентября. Вот, всегда оказывают огромное внимание. Огромное вам спасибо за память. Афонд ахаҭарнакцәа убасгьы ирҭааит Цхинвал инхо Аԥсны иеибашьуаз Валери Хубулови Казбек Габараеви рҭаацәа. Ҭабуп ҳәа рарҳәеит иаадырԥшыз ачҳареи аилкаареи рзы, аԥсшьаразы ааԥхьара рырҭеит. Убасгьы аҳамҭақәа нрыжьит ҽыхәышәтәра иҟоу Роберт Петров-Кокоити иан лзы, ирхамышҭит Едуард Катаев иҭаацәагьы. Цхинвал Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуеи дырԥыларц агәаҳәара ааирԥшит Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахада. Алан Алборов иазгәеиҭеит гәахәарыла ишидикылаз иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа рбаразы Аԥснынтәи аделегациа иԥсадгьыл иахьаҭааз. Всё это время гордимся, что у нас была возможность тогда поехать и у юго-осетинских добровольцев помочь в этой ситуации. Гордость всегда переполняла за то, что всегда мы рядом. Как вы всегда рядом с нами, так и мы всегда рядом с вами. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Леонид Лакербаиа Алан Алборов изеиҭеиҳәеит Аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа зегьы ишырҭааз. Ҩаԥхьа ҭабуп иҳәеит Аахыҵ Уаԥстәылантәи Аԥсны хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рахь ихы рханы. Аԥсуа жәлар рыхьӡала гәаларшәагас ашәҟәқәа ииҭеит. Лиалиа Чамагәуа аҳамҭақәа инапы иалыркит иахьа Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент адепутатс иҟоу, хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз Артур Диаконов. Бесланов. Анаҩсан Цхинвал ааныжьны аделегациа Чачынтәылаҟа амҩа иқәлеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Чачынтәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтәи игылеит аԥсуа жәлар рыхьчаразы аибашьцәа. Иааидкылан иаҳҳәозар, араантәи Аԥсны еибашьуан 630-ҩык, иҭахеит 61-ҩык. Иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа Аԥснынтәи аделегациа ирԥыларц азыҳәан еизеит Грозный ақалақь аҿы. Иазгәаҭатәуп Чачынтәылантәи хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз иҭахаз рҭаацәа рԥылара 30 шықәса ирылагӡаны раԥхьаӡа ауп ишымҩаԥго. Уаанӡа ас еиԥш аус нагӡатәы аиҿкааразы аҭагылазаашьа ыҟамызт. Иааидкыланы аделегациа зԥылараны иҟаз асиа ианын 14-ҩык аибашьцәа рҭаацәа: Шарип Мусаев, Али Нагаев, Ваха Хаджимутиев, Руслан Мицаев, Абдулавдуд Магомаев, Ҳасан Керимов, Султан Дакаев, Муса Абдулавгапов, Диауди Алиев, Ҳамид Тамхаев, Сидик Хасухаджиев, Муса Иусупов, Аслан Шавхалов, Темирбулат Ахмадов. Еиқәҳаԥхьаӡаз рҟынтәи ҩыџьа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп. Руаӡәк Темирбулат Ахмадов иҷкәын аиԥыларахь дааит. Иусуп ҩышықәса заҵәык ракәын ихыҵуаз иаб еибашьра данцоз. Иашьеи иареи ран лымацара илааӡеит. 2,5 года было. Ты не помнишь? Нет, вообще не помню я. А вот что ты знаешь, что ты слышал о нём, что тебе говорят о нём? Про него всё хорошее рассказывают. Ты же знаешь, что он герой Абхазии? Да, знаю. Он для тебя пример? Конечно, пример. Аиԥыларахь иааиз Петимат Абдулавгапова лыҷкәын заҵә Муса дҭахоит сентиабр 26, 1993 шықәса рзын. Лԥа дышҭахази иааирԥшыз афырхаҵареи ртәы лзеиҭарҳәеит ицеибашьуаз. Лара лылаӷырӡ анкылара лцәуадаҩын. Леонид Лакербаиа иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа рҿаԥхьа дхырхәеит, ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи агәамчи, ааԥхьара риҭеит Аԥсныҟа аԥсшьаразы. Убасгьы ишаԥу еиԥш, ачысхқәа реизга ҭаацәарацыԥхьаӡа ирырҭеит. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш аиԥыларақәа уаанӡа ишымҩаԥгаз Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск, Адыгатәи Ареспублика, Аладатәи Уаԥстәыла. Чачынтәыла ара игәыгәҭажьны акәым, ара ҳмааӡыцызт ҳара. Абас анацәа ҳара ҳаиқәшәогьы, дара Аԥсынтәылаҟагьы уамак ирацәаҩны инеиӡом. Иахьа убарҭ рызегьы еидкыланы, Вахид Керимов иеиҿкаарала убас аиԥылара ҟалеит. Даара уаҩ игәыҭнашьаартә иҟан, даараӡа ргәы иаахәеит, пату ақәырҵеит. Ҳара ҳауп иҭабуп ҳаразҳәаша, аха дара ҳаҷкәынцәа ахьшәхамышҭуа, иахьшәгәалашәо, иҭабуп даараӡа ҳәа ҳаҳәаны, убри даараӡа иаҭахын ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри даараӡа игәцаракны, еиҳараӡакгьы абра ҳаара зыбзоуроу Лакербаиа Леонид Иван-иԥа иоуп. Ҳамцар амуа аҿынӡа ҳҭаиргылт, сара абра саауагьы агәы сымамызт, аха абарҭ ауаа рхәыҷқәа ҩыџьа-ҩыџьала зҭахазгьы ыҟоуп. Убри егьи ҳазхәыцны, абри ҳгәы иҭеижьҭеи акыр ҵуан, аҳәынҭқарраагьы ҳацхрааит, ҳаргьы иҳалшоз ала абра ҳааит, абарҭ ареспубликақәа зегьы ҳархысит. Иҳәатәуп, абри ала аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны, хатә гәаԥхарала иеибашьуаз иҭахаз рҭаацәа рҭаара аус нагӡатә шхыркәшо. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟны инхоит 20 ҭаацәара, урҭгьы хымԥада ирыхәҭоу пату рықәҵахоит. Есма Џьыкырԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афашизм иаҿагыланы аиашьаратә жәларқәа рфырхаҵара ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа мҩаԥган Аҟәа. Уи иазкын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалагеижьҭеи 82 шықәса аҵреи Кавказ азы аибашьраҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵреи. Аконференциа мҩаԥган Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны. Уи иалахәын Аԥснытәи Урыстәылатәи аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа. Дара рықәгыларақәа рҟны иазааҭгылеит афашизм иаҿагыланы ақәԥараҿы асовет ҳәынҭқарра иқәынхоз амилаҭқәа иаадырԥшыз афырхаҵаратәы. Иара убасгьы Кавказ ахақәиҭтәра ҵакыс иамаз. Ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа хықәкыс ирымоу агәаларшәароуп. Агәаларшәароуп. Насгьы баша агәаларшәара иҟаз агәаларшәара акәӡам, ҳарҭ ҳҭоурых ахьынӡаҳдыруа иҳамоуп аԥеиԥш. Ҳҭоурых анҳхашҭлакгьы ҳԥеиԥш ҳцәыӡуеит. Убри аҟынтә ари иахьа имҩаԥысуа ахҭыс аҭоурых азы мацара акәӡам, иахьатәи аамҭазгьы, ҳаԥхьаҟатәи аԥеиԥш азгьы ҵакы ду амоуп. Аԥсны ақалақьқәа рхаҿра рыԥсахуеит. Ари аус аҟны афинанстә цхыраара ҟарҵоит ареспубликатәи аҭыԥантәи абиуџьетқәа. Убас ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал хәеихагылак иҟоу анхарҭа ҩны ахыб аԥсахра иаҿуп. Еиҭашьақәдыргылоит ахәыҷқәеи аҭаацәеи рыԥсы ахьыршьо апарк. Аусурақәа рцашьа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. 20 шықәса инареиҳаны иҵуеит Тҟәарчал ақалақь Горки ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу хәеихагылак змоу анхарҭа ҩны ахыб аӡәгьы имԥсахижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны иара ажәит, ақәа кылсны ауадақәа ирыҩнало иалагеит. Убри азоуп Тҟәарчал араион анапхгара анхацәа иҟарҵаз аҳәара ашьҭахь аусурақәа рымҩаԥгара зхацдыркыз. Апроект 6 миллион мааҭ иаԥсоуп. Ахыб ԥсахтәуп 1464 метр ԥшьыркца иахьрыҵанакуа, иахьазы 98% аусурақәа нагӡоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Тҟәарчалтәи апарк аҿгьы. Араҟа амҩахәасҭақәа ахаҳә ҟьаԥс рықәҵоуп, ирҿыцуп ахәыҷқәа рыхәмаррҭа. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дочиа иажәақәа рыла, арҭ аусурақәа рынагӡара иазоужьуп 15 миллион мааҭ, урҭ рахьтә 10 ареспубликатә биуџьет аҟнытә, 5 аҭыԥантәи абиуџьет. Ара Тҟәарчал ақәоурақәа адыруеит ирацәаны азыҳәан, иара убыс ахаҿсахьа аԥсахарц азыҳәан ахрыжь иқәыԥсан, нас аҳаскьын наҳҵоит. Нас сгәы иаанагоит, иаҳа ҽакала ахаҿсахьа ааԥшуеит ҳәа, убри аҟынтәи макьана аусурақәа мҩаԥгоуп. Ари ахәмаҽха ара даараӡа иԥшӡоуп, ҭыԥуп, ақалақь иқәынхо зегьы абра рыԥсы ршьоит, ахәыҷқәа ара ишыжәбо еиԥш, ари атеннис хәмаруеит, ахәыҷқәа иҵегьы имаҷқәоу ахәмаррҭа рзыҟаҳҵеит, уигь цқьа макьана аҵыхәанӡа иҳамҵац, аха сгәы иаанагоит, уигь наҳагӡоит ҳәа. Тҟәарчал араион ахада убасгьы иазгәеиҭеит, апарк аиҭашьақәыргыларазы изҿу аусурақәа рхыркәшара шазгәаҭоу, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҽнынӡа. Даур Инаԥшьба, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 16 шықәса ҵит ахатәы телеканал Абаза ТВ аефир ахь ицәырҵижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны уи аусзуҩцәа шьақәгылеит профессионалтә коллективк аҳасабала. Абаза ТВ аусура иалагеижьҭеи раԥхьатәи амш инаркны напхгара аиҭоит ажурналист Руслан Ҳашыг. Ҳара, Аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа, гәыкала ирыдаҳныҳәалоит ҳколлегацәа ртелеканал амшира. 16 шықәса ирылагӡаны дара ирылшахьоу маҷӡам аполитикатәи, аекономикатәи, асоциалтәи хҭысқәа обиективла ахәаԥшцәа рызнагараҿы. Ашәахь аҽны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа рзанааҭтә уалԥшьақәа рынагӡареи ацқьара амш амҩаԥгареи еиларыгӡеит. Аҭыхрақәа рыҟнытә зхы иақәиҭыз џьоукы агәам ықәыргон, егьырҭ аҳаскьын дырхуан, еилдыргон аус ахьыруаз ауадақәа. Атема иацылҵоит Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Шьыжьнаҵы рмахәҿа еибыҭаны Аԥсуа телерадиоеилахәыра анапхгареи аусзуҩцәеи рмаругақәа рыман ателехәаԥшра ахыбреи акәша-мыкәшеи аҩныҵҟеи арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргон. Хымԥада аусуратә мшы аилашыкьымҭаз, маҷк иуадаҩзаргьы ҟалап аҭыхрақәеи аилыргареи реилагӡара, аха уи ирцәыцәгьам еснагь аусура иазыхиоу ателехәаԥшреи арадиои русзуҩцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Ирина Агрба редакциа цыԥхьаӡа ирабжьалгеит арыцқьаратә мшы зегьы рхы аладырхәырц. Иахьа Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы ацқьара иамшуп. Уажәы ааигәа акыс ақалақь ахадара мҩаԥыргахьан ақалақь ацқьара. Уи аамҭазы ҳзеихьымӡеит, аха иахьа ҳара нас ҳхыбра ҭбаауп, ҳҵакыра дууп, адәахьы, аҩныҵҟа, еиуеиԥшым аихагылақәа рҿы зегьы ҳәоуеиқәшәарала имҩаԥаагоит ацқьара амш. Шәызҵаара аҭак ҟаҵо, скабинетқәа, амардуанқәа, нас егьа умҳәан, аусура ахьцо қьаадк ана иқәуп, ара иқәуп, аҟынтәи нас иаҳԥырхагақәаз улаԥш иҵашәо, иԥшӡамкәа иҟаз зегьы рыцқьарақәа ҳарҿуп. Ҳус маншәаланы иааиуеит, аколлектив зегьы ҳаихаҵгылоит, арԥарацәа ыҟоуп, аҭыԥҳацәа ыҟоуп, еиуеиԥшым ақәратә категориақәа ирыҵаркуа ауаа ҳамоуп. Ҳазегь ҳҳәоу еибыҭаны ацқьара ҳҽазаҳкит иахьа. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа аԥсуа телехәаԥшраҿы еиҿыркаауеит аамҭа-аамҭала. Коллективла џьа ус зегьы еиднакылоит. Ари амш иабзоураны ҳакәша-мыкәша еиҳа ицқьахоит. Убри анаҩс ицқьоу ахыбраҿы атекст азхәыцра, аусура азнеира еиҳа имариахоит. Убри азы акәхап абас ҭакԥхықәрала изазнеиз рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа. Иахьа ашьыжь инаркны даараӡа зегьы ҳгәалаҟазаара бзиоуп, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы еидгыланы, адәахьы џьоукы ашҭа дрыцқьоит, ирыԥсоит, аҩнуҵаҟа аихагылақәа еихагылацыԥхьаӡа, нас адҵа иҳарҭо ала, аура-зуроу зегьы еилҳаргоит, иаҳрыцқьоит, знапы еиқәԥсаны итәоу аӡәгьы ҳаҟаӡам. Уи ҳара ҳзы иахьа ныҳәак иаҳзаҩызоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ԥшьеихагылак змоу ахыбра, иаҵәарала иҭалаҳау абаҳча ду еснагь анапы аҭахуп. Есыҽны иара иахылаԥшуа аусзуҩцәа шыҟоугьы, ицхыраагӡа дууп ацқьара иазку амш лассы-лассы имҩаԥгалазар. Аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа ракәзар, еснагь иазыхиоуп ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа адгылара рыҭара. Не снимаем. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, арашәара амза 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 17-22, аҽынла 22-27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.